Kün şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün martnıñ on beşi ve Qırım işğaliniñ 1112 künü. Studiyada Müslim Ümerov buluna, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. Türkiye ve Ukraina arasında bir çoq añlaşmalar imzalandı. Ciddiy bir başlanğıç olacaqtır. Tatarstan musulmanları Hizb ut-Tahrir işi boyunca yaqalandı. Rusiye Federatsiya Cinaiy kodeksiniñ birinci ve ekinci maddelerine köre 13 cinaiy iş açıldı. Aksönov Putinni diktator olaraq adlandırdı. Men özüni prezidentniñ askeri dep adlandırdım. Bizde tış duşmanımız bar, bizge toplanmaq kerek. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Ukraina Milliy havfsızlığı ve mudafaa nazirligine işğal etilgen territoriyalarnen vaqtınca naqliyatlarnıñ qatnamasını tolusınen toqtatmaqnı teklif ete. Naqliyatlarnıñ areketini göñülli mobil taqımları nezaret etecekler. Prezident Nazirler Kabinetine yarın bu meseleni muzakere etmekni teklif etti. Vono diyetime doti, poki okupantı ne Bu povernut işğalciler nazad qırsızlanğan pід Ukraina yurisdiktsiyu işhanelerini qaytarılmağanına qadar çalışacaq. İstisna ukrain ve halqara gumanitar teşkilâtlarnıñ yük arabaları içün olacaq. Bu Birleşken Milletler Teşkilâtı ve Qırmızı Haçnıñ Halqara Komitetidir. Ta micnarodnıh gumanitarnıh organizatsiy, Organizatsiya Ob'yednanih Natsiy, Micnarodnogo Komitetu Çervonogo Hresta. Ukrainada Rusiye banklarına qarşı sanktsiyalar kirsetmesine bir kün berildi. Böyle qararnı Ukraina Milliy havfsızlığı ve mudafaa nazirligi qabul etti. Milliy bank ve Ukraina Havfsızlıq şurasına ukrain banklarınıñ Rusiye kapitalınen olğan faaliyetini talil etmege avale etildi. Bu aqta SNBO toplaşuvında şura kâtibi Aleksandr Turçinov bildirdi. Türk gemileriniñ işğal etilgen Qırımğa kirmesi yasaq. Ukrainada Türkiye TRT telekompaniyası temsilciligi açması boyunca muzakereler mudafaa, sanayı, aviakosmos, turizm ve infrastruktura saalarında işbirlik perspektivası. Bu Ukraina baş naziri Vladimir Groysmannıñ Ankara yapqan iş ziyaretinen neticesidir. Bu yönelişte Türkiye ve Ukraina arasında bir qaç vesiqalar imzalandı. Bu vatandaşlarnıñ qarşılıq kezintileri ve tasil saasındaki işbirliktir. Öyle inanıyorum ki, imzalanan bu anlaşmayla birlikte Ukrayna-Türkiye arasında hem turizm faaliyetleri, hem ekonomik faaliyetler, hem karşılıklı yatırım faaliyetleri çoq daha hızlı bir şekilde gelişecek. Dolayısıyla hedeflediğimiz 20 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşmak içün ciddi bir başlangıç olacaktır. Türkiye Felemenk ile diplomatik munasebetleriniñ toqtatıluvı aqqında ilân etti. Türkiyeden çıqıp ketken Felemenk elçisine keri qaytarmağa endi razılıq bermezler. Ankaradaki Felemenk elçihanesi quvetleştirilgen qoruv altında. Eki devlet arasında munasebetler Felemenk Türkiye nazirlerine prezident Recep Tayyip Erdoğannıñ vekâletiniñ quvetleştirmesine yollanılğan referendumğa qol tutuv mitinglerinde çıqış etmege yasaq etkenden soñ bozuldı. Değerli kardeşlerim, biz Hollandayı ve Hollandalıları Srebrenitsa katliamından tanırız. Onların cibiliyetinin, karakterinin ne kadar bozuk olduğunu 8000 boşnağı orada nasıl katlettiklerinden tanırız. Ukraina baş naziri Vladimir Groysman qırımtatar dernekler yolbaşçılarınen körüşmek içün İstanbulğa kelgen. Şimdi bizlernen canlı bağda mühbirimiz Emine Halil bulunmaqta. Selâm aleyküm, Emine hanum, sizge eki sualim bar. Ukraina baş naziri Vladimir Groysman böyle körüşüvni ne sebepten ötkere ve körüşüv başlağan olsa, nasıl meseleler muzakere etile? Bu yerde Ukrainanıñ baş naziri Vladimir Groysman bulunacaq birazdan. Bu yerge Türkiyede bulunğan bütün derneklerniñ, vaqıflarnıñ reisleri keldiler. Olar Vladimir Groysmanğa öz suallerini berecekler. Birazdan Groysman kelgenden soñ otuzdan ziyade qırımtatar dernekleri reisleri öz meselelerini köterecekler onıñ qarşısında. Kelecek yayınlarımızda Daa tafsilâtlı bilgiler berecekmiz. Birazdan ise Ankara derneginiñ baş reisi Tuncer Kalkay ile subetleşecekmiz ve onıñ fikirlerini, dernekler ne istegenlerini añlatacaqmız onıñ yardımı ile. Kelecek yayınlarımızda başqa bilgilerni de aqtaracaqmız. Studiya. Emine hanum, bizlernen canlı bağımızda Türkiyedeki mahsus mühbirimiz Emine Halil buluna edi. Bizler ise devam etemiz. Avropa mahkemesi iş yerinde hicap kiymekni yasaq etken qararnı qanuniy dep tanıdı. Frenkistan ve Belçikanıñ eki sakini çalışqan yerlerinden boşatıldı. Sebebi qadınlar hicabnı kiymekni red etkenler. Olarnıñ şikâyetini mahkeme qabul etmegen, çünki qadılar mezkür yasaqnı açıq diskriminatsiya dep tanımay. Avropa Şurasında Avropa mahkemesiniñ qararı añlaşılmamızlıqqa ketirdi. Uquq qoruyıcılar musulman qadınlarınıñ kütleviy işten boşatılğanını içün qasevetleneler. Bizni bu mahkeme qararı pek açuvlandırdı, çünki musulman qadınları iş çarşısından boşatıla bileler. Olar ya urba vastası ile özüniñ din mensüpligine aqqını saqlaycaqlar, ya da iş yerini boşatacaqlar. Yani qarar kerçekten de ökünçlidir. O, iş bergicilerge islâmnı kütken qadınlarnı diskriminatsiya etmege imkân bere. Tataristan Cumhuriyetiniñ Qazan, Vısokogorsk ve Bugülminsk rayonlarında ötkerilgen tintüvler çerçivesinde on beş insan yaqalandı. Kütleviy tedbirlerniñ maqsadı 2003 senesinde Rusiye Federatsiyasında yasaq etilgen halqara siyasiy islâm Hizb ut-Tahrir teşkilâtı azalarınıñ tutıp alınmasıdır. Tintüvler devamında diniy edebiyattan ğayrı bir şey tapılmağan. Rusiye Federatsiya Cinaiy kodeksiniñ birinci ve ekinci maddelerine köre on üç cinaiy iş açıldı, yani terroristik teşkilâtnıñ teşkil etmesi ve iştirak etmesidir. Mart on dört künü FSB Taqiqat komitetiniñ, Tış işleri nazirligi ve Rosgvardiyanıñ ğayreti ile bir vaqıtta 30 adres boyunca mezkür struktura azaları ve yolbaşçılarında tintüvler keçirildi. Gurzufta yerli sakinler ve Artek qurucıları arasında çarpışmalar başlandı. Keçken raatlıq künlerinde Gurovskiy kamni plâj rayonında gurzuflılarnı öz evlerine yibermege tırışqanlar. Sakinlerge yaqın belgisiz şahısnıñ yolbaşçılığında quracılar kelgen, o bu onıñ territoriyası olğanını ve tek o keçüv rejimni qarar berecegini bildirgen. Pasportta belgilengen propiskağa baqmadan, yigitlerni yibermegenler. İşğalden evel Gurovskiy kamni plâjı er kes içün açıq edi. Artekte ise plâjnı tek lagerde raatlanğan balalar ziyaret ete bileler degen qarar alındı. Yerli sakinler ise bunınen razı degiller ve plâj er kes içün açıq olmaq kerek, dep sayalar. Darya, Darya, vse zapisıvaetsya na kameru. Idi domой. Иди домой, тебе. Опа, опа. Иди домой, все забирай. Prezident epimizni qurtardı. O olmağan olsa, bir şey olamaz edi. Qırım telekanallarınıñ efirinde öz-özüni Qırım akimiyet yolbaşçısı ilân etken Sergey Aksönov Qırım işğalinde Putinniñ rolüni qayd etti. Programma yarımada işğaliniñ üç yıllığına bağışlanğan edi. Kreml tarafdarı öz sadaqatını bildirgende, Rusiye prezidentini diktator dep tanımağa çağırdı. Ne içün men özüni prezidentniñ askeri dep adlandırdım? Çünki bizde tış duşmanımız bar, bizge toplanmaq kerek. Epimiz şimdi orduda bulunamız. Yekâne ükümdar olmalı. Prezidentte daa çoq aqlar olmaq kerek, diktaturağa qadar. Yekâne ükümdar olmağanda umumiy mesüliyetsizlik peyda ola. Onıñ içün devlette tış duşmanları olğanda daa da sert çareler qabul etmek kerek. Bu bizim soñki haberimiz edi. Nevbetteki zaman efirinde Eskender Memetov taze haberlerinen paylaşacaqtır. ATR ile oluñız, körüşkence.